E' ora di dormire? No! Hai fai? No! Ma volete stare zitti e lasciare in pace le persone? State zitti, bocca chiusa! Cattellino rosso! Cattellino rosso! Cattellino rosso! Dormiri sopra la tua gamba? No! Adesso sopra la gamba si sa... Io lo so! E dormi! E dormi a casa! Forse, forse! E stasera tu dormi a casa di marino? Sì! Io torno a casa? Sì! No! Anche tu a casa di marino! Si arrabbiato con me? Appunto! Sì! E io non posso stare da solo! E c'è marino! No! No!